sierpniu, wrześniu i październiku 2013 roku na budowie szczecińskiego szybkiego tramwaju prowadzono pracę m.in. przy ułożeniu kanalizacji deszczowej na odcinku pomiędzy ulicami Hangarową i Batalionów Chłopskich oraz w kierunku kanału Cegielniaka, a także budowie tunelu dla pieszych pod torem kolejowym. Przebudowano ciepłociąg przebiegający pod wiaduktem kolejowym PKP oraz gazociągi niskiego i średniego ciśnienia przy pętli Turkusowa oraz na odcinku ulic Piechoty Bagiennej. Ułożono kable elektroenergetyczne na odcinku pomiędzy ulicą Bagienną i wiaduktem oraz wykonano fundamenty, ponadto ustawiono słupy trakcyjne oraz przeprowadzono roboty związane z budową drenażu torowiska i warstwy odsączającej. Zrealizowano rozbiórki zbędnych budynków na trasie szczecińskiego szybkiego tramwaju, m.in. dawnej siedziby TBS. Odkryj na dobre. Szczecin.